Bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome. Adi kita han aton programa, Ballroom ng Bayan and More. Pan-Martes na nga pagkaharampang, Enero 27, 2026. Pero kaupod la gihap niyo, kapartner la gihap niyo, Ate Daisy Laloso Belizar. Hanggang 6 o'clock yana nga gab-i. Kumusta kita nga tanan? Mauran-uran iton aton panahon. Labot la, mahagkot, ano. So, kumusta dida iton mga nagkaka-stranded dara hiton uran? Hi ako daman, tikang ha sawang. Na-trap la ak anay daman anay didto dara hiton masulog nga uran. Pero kailangan makaabot ngadi, ano? Para naman haton aton program. So, kumusta aton mga nakauli na ha ira tagsa-tagsa nga panimalay, aton mga tikang ha ira work, aton tikang haton ira trabaho, mga tikang ha uma, bisan pa na aton mga estudyante nga tikang ha eskwelahan. I hope nagin mabinungahon naton niyo usa ka adlaw. Bisan kon siring pa, mauran talaga, ano, iton aton naman panahon. Sige, aton na la i-check didi. Balitaw, pangungumustahon ta iton PAGASA. Kay may-ada na mga lugar nga naghihitaas iton tubig. May-ada na mga baha-baha nga mga lugar dara hini nga pag-inuuran, no? Epekto iton shear line. So, kikitaon ta daman yana kon ano ba, nag-improve na ba iton aton panahon, pero paano ba ini kuno, ate, mag-i-improve nga siya man la gihapon mauran? Ngani gisusulugi, ano? Karo kanina adton uran. Bisitahon ta na la anay iton DOST PAGASA, no? Bahin iton kahimtang hiton panahon kon may-ada kita good news. Unahon ta siyempre iton good news. Iton ba nga waray low pressure area nga namonitor iton PAGASA nga posible maporma ngadto hin bagyo. Kaya la madampog iton aton kalangitan, kakalawan ko didi. Labi na hiton may-ada ti pa, didi dapit hiton sinirangan nga dapit hiton Eastern Visayas. May-ada dida mga kadampugan ngan asya ata iton nahatag hiton nga mga pag-uran. Sige daw, kalawan ta iton specific nga report hiton DOST PAGASA. Haroy. Aada la gihapon iton nga shear line. Ano? Dida man, may-ada kita mga dampog dida na haros nadukot, ano, hiton Eastern Visayas nga area. So, nasiring iton PAGASA, may-ada shear line, bug-os nga Eastern Visayas affected. Tapos Dinagat Islands, pati na iton Surigao del Sur. Ay, oo, kalawan ngani it naton dida, oh, it nga mga busag-busag, mga kuan iton hiya. Mga ururan, no? So, possible iton flash flood, landslide, ginpapatagam kita hiton aton mga otoridad. Metro Manila, mas maupay iton iyo panahon didto kay hikami didi, madampog iton amon kalangitan at sarang iton mga pag-uran, iton amon ma-expect nga diton masunod pa nga mga oras, dara hiton shear line. Pamati naman kita ha, mga kasangkayan, labi na kay nati kagab-i, no? Metro Manila, ngadto dapit iton Cordillera Administrative Region, mas maupay iton ira panahon. Madampog iton kalangitan, pero may-ada la mga pagtarahiti dara hiton kanan amihan. The rest of Visayas naman, Western, Central Visayas, affected iton northeast monsoon, mataghom la daman hira iton ira panahon. Tala hin madampog, ngada hin madampog, tapos mga panalagsa nga mga pag-uran, di ngani bisan la ngani tarahiti. Mindanao nga area, affected hiton localized thunderstorms. Aton maupay ini nga panahon, pero tigda nga inuuran, ano? So, hikita dinhi ha aton, magtatagam na la kita, ha. Dara kay aanhi pa ha aton iton ngani nga tinatawag nga shear line. Sige daw, kalawan ta bangin may-ada daman latest iton Coast Guard Eastern Samar nga advisory, waray pa so far, pero aada, giniisa la gihapon iton suspension hiton biyahe. Bawal la gihapon iton biyahe ha kadagatan tikang ha bungto hiton Arteche, ngada naman ha bungto hiton Can-avid, ha? Pamati la kita, no? Angan sundon ta, kadani daman kita, baga maaram kita hiton impormasyon, pero diri kita nagsusunod, ano? Kaulangan nga, kun maaram naton iton impormasyon, sinusundan ta iton hit kaangayan nga pitad. Kun sumiring nga bawal, edi bawal, no? And yes, sa aton oras nga 12 minutos na nakalabay han alas 5, aton na ginaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para makapartner naton yana ha ballroom dancing. Eksakto la, no? Kasi mahagkot iton aton panahon, mauran, kaulangan, galaw-galaw tayo diyan, no? Para siring pa, hulasa naman la, atuhan iton taghom. Pero at the same time, yun, panginano kita, ano? Kasi dida hit kuan, dida hiton Taft MDRRMO, nakita kita may-ada nira dida post, ano nga, nasiring passable, nagpapabilin nga passable iton dalan tikang naman ha Taft ngadto naman ha Buray, kasi siya iton hiya iton, kun ha baga area nga ginbabantayan daman, ano, ha panahon nga makuan it panahon, pag iton nga may-ada mga pag-uran. Hala, oo, sitwasyon didto Barangay Danao ha Taft. Kuan na hira, may-ada na nira baha iton ira, kuan, iton ira covered court ha Barangay Danao, may-ada na nira baha. Di nasulong pa, nasulog pa daman iton uran yana didi ha Borongan. Oo, basta siring naton, ano, basta hiton aton nakukuha nga impormasyon, ha taas na, ano na ha taas, may-ada na mga baha ha parte naman hiton bungto hiton Taft. Basar ini hiton mga photos nga aton nakuha tikang hiton Taft MDRRMO. Sitwasyon ha Barangay Danao, dara hiton waray hunong nga uuran, nasaka na ngadto hiton ira balay, ada hiton ira covered court, pati hiton ira daman dida chapel. Aha. Hiton ira chapel nasulod na daman hiton baha. Di pa gad ngani hiya gihatas i ano, pero sugad ngani hini dapat maghihirot na. Iton ba nga magtatagam na, ano, kay kun kulawan na siring iton DOST PAGASA, mag-iinuran la gihapon. Dara hiton nga shear line. Ini pa daman nga shear line, ano, naabot, iya da, hiton it ira chapel dida ha Barangay Danao. Tapos iton ira dida, may-ada nira dida. Okay, oo, kuan talaga, sinulod na ngada han komunidad, ha taas na dida hiton ira pinakapantalan ha Barangay Danao, taas na iton tubig, tapos yaada na hiton mga balay. I hope iton mga panalugon nga barangay, dida ha Can-avid, dida daman ha Dolores, dida ha Oras, dida naman it dalan ito, National Highway, Maharlika Highway, dida ha Taft going to Buray. May-ada dida baga landslide, ano, rock slide ba yon? Pero passable, nasiring adto na aton mga taga Taft MDRRMO. Hirot la kon maagi dida. O, yada, Barangay Danao yan. Dida naman ha Taft, ano? Sinasulod na hira hiton baha, dara hini nga daro-diretso naman nga pag-uran. Alright, ngan ngadi naman kita, maupay nga balita. Basit aton la ha, tagam la, tagam. Anay, an aton dida mga kapartner, aton anay pangumustahon. Bangin kita bayaan. An aton padis, ano? So, iyan, kuan it, dida iton hiya ha Taft nga aton mga photos, courtesy hiton Taft MDRRMO. No? Tiri, nga ni Frederick Balbabuco kapartner, siguro pinanahagkutan ini yana. Asya nga nakikisayaw, Dominga Quirante, maupay nga kulop Borongan, watching from Quezon City, taga Llorente ako. Ah, okay. Taga Llorente, ha, Llorente daman, nagtatagam daman it hira dapat dida, no? Para hiton paghitaas hiton tubig. Tere Osita, thank you for the hearts. Na-remind kita hiton harapit na nga Valentine's Day. Vangie Contado, hello ate. Pasayaw gad la ngada Barangay Balugo, ngada hiton Canales. Ay, siya, Balugo Balangkayan, tama? Okay, ngada hiton Canales family. B Vlog, upay nga kulop, ma'am, mauran ha amon ha Catbalogan. Yeah, kasi bug-os nga Eastern Visayas iton affected hiton shear line. So, paprehas iton aton magiging panahon didi ha amon ha Eastern Samar, didi ha Western Samar, Northern Samar, tapos Leyte nga area, dara hini nga shear line. So, expect na la hin mauran la gihapon nga panahon, B Vlog. Ngada hiton masunod pa nga mga oras, tapos buwas mamamati kita kon ano daw daman iton forecast hiton PAGASA bahin hiton aton panahon. Frederick Balbabuco, siring, magandang hapon, ma'am. Watching from Taguig City. Ay, mas maupay iton iyo panahon dida ha Taguig. Affected la kamo hiton amihan, mahagkot la iton iyo panahon, and enjoy, ano. Hi ako, I like it nga mataghom iton panahon, pero nadiri la hiton nga mga damo nga uran. Sakto gad la nga diri kita babahaon, ano, diri madidistroso iton aton mga pananom. Pero gikikinahanglan ta daman yung uran, kay asya man daman iton nagpapatubo, ano, hiton mga tanom para hiton aton mga farmers. HN Gudes Oralier. Hello, Ma'am Daisy. Happy blessed Tuesday. Keep safe, everyone, and God bless us all. Thank you, HN. Basta, hirot la kita. And then, ano pa ba iton aton giupihi daman nga balita? Nga di kita hit maupay nga balita. Congratulations sa aton mga bag-o nga mga rehistrado nga architects, adton mga nakapasar han latest nga Architects Licensure Examination kon ALE. Wow, taas an passing percentage. Inabot hin 1,998 out of 2,434. Maaram kamo adton ira passing rate, 82%. Kagidak-o yan, no? Kagihatas i Architects Licensure Examination. Okay, nga igin-anunsyo yana, ano? Hiton PRC. Hin-o man kuno adton mga top notcher, mga taga diin, mga taga UP Diliman, Bulacan State University, Mapua, Pampanga State University, University of Science and Technology, Bicol University, Tarlac State University, Batangas State University, UST, UP Diliman, UST, University of Northern Philippines, Vigan, University of San Carlos. Asya iton adton pira hadton mga eskwelahan nga nangunguna dida naman hiton nga licensure examination for architects. Sigurado may-ada dida man kita hiton mga dinhianon. Kay la waray ko pa nababasa. Regina Bagapuro Olesco is saying maupay nga kulop. Hi, thank you gihapon for joining. Ngan congratulations naman hadton mga local government unit nga awardees. Tikang ini hadton Department of the Interior and Local Government. Oo, kadamo ton aton mga awardees. RIHAC ba adto? Yada, RIHAC 2025, Celebrating Good Local Governance. 2025 ADAC, 2024 POC. Ano ini, hala basahon ta. Usa dida hadton awardee, amo adton local government unit hiton San Policarpo. Ano, nakakuha hiya han 2025 ADAC High Functionality Award. So, for two consecutive years, karuyag sidngon han 2024, 2025, yon. Adton local government unit han San Policarpo. So, an plaque of recognition ginkarawat ni Mayor Conrado Oy Nicart III, kaupod adton ira Municipal Local Government Operations Officer, hi Jami Anacta. And usa pa nga awardee. Ala, an aton dida kinikita nga awardee. General MacArthur. Pinaagi hadton RIHAC 25. Gin-recognize adton LGU hiton General MacArthur ha pagduso hiton peace and order ngan hin anti-drug abuse and good governance. So, kinarawat hadton pasidungog amo hi Mayor Joel Baldo hiton General MacArthur. Pati ngahaw an Borongan, ano, kan Abong. And then, ano pa didi? Congratulations hadton Balangkayan, Mayor Alan Contado and Vice Mayor Edith Ann Contado. And hiton bug-os nga munisipalidad hiton Balangkayan. Kinarawat hira hin pasidungog. High Functional Peace and Order Council Award for the 2025 POC audit, dida hadton RIHAC 2025, Celebrating Good Local Governance. An nasabi nga pasidungog, pagkilala hadton makaseg nga leadership, epektibo nga interagency coordination, ngan adton sustinado nga commitment para hin mahimyang nga sitwasyon. No? So, congratulations hadton ira daman MLGO o Municipal Local Government Operations Officer, Marilis Montes. Pati gihapon an Oras, Local Government Unit of Oras, congratulations. RIHAC 2025, first set of awards sa aton munisipyo. High Functional Peace and Order Council and High Functional Anti-Drug Abuse Council. So, adton plaque of recognition ginkarawat ni Mayor Roy Ador. Kaupod adton ira Local Government Operations Officer, Miss Lou Valdez. Hin-o pa? Pati an local government unit han Sulat, awardee. Nakadto naman hi Mayor Javier Zacate. No? RSGLG Champions Awardee 2025, ADAC Awardee 2025, and POC Awardee of 2024. Pinaagi ton leadership ni Mayor Javier Zacate and Vice Mayor Dondon Evardone and bug-os nga miyembro hiton Sangguniang Bayan. And congratulations liwat ngada hiton ira MLGOO, Miss Gina May Lobrio. Han iya expertise and technical assistance nga dako adton papel para makuha adton nasabi nga pagkilala. And aside from that, Congratulations gihapon han Arteche LGU. Diri naman napahuli ha iton Arteche, nakakuha hira hin regional recognition para hadton Peace and Order Council ngan hin Anti-Drug Abuse Council, ano, POC and ADAC, kun ADAC 2025, dida hini nga RIHAC Regional Awarding Ceremony nga ginpangunahan han Department of the Interior and Local Government, gindumara didto ha siyudad han Tacloban yana nga adlaw. Siyempre, adton kinarawat na kadi Mayor. Yan, Mayor Evardone. And pati adton kuan ha, pati an Borongan City Division, congratulations. Awardee gihapon yung Jipapad, pero waray ak kikita hadton ira post. Aadi gihapon adton kanan Balangiga ba ini? Oo, Balangiga Mayor, hi Attorney Dana Flens de Lira. Ada liwat iton Taft Mayor. Pati hi Guiuan Mayor Annalise Gonzalez Juan, Mayor hiton Hernani. So, mga awardees ini hira, no? Waray la naton kita aton ira mga post, kasi gidadamo iton nasulod nga din aton feed. Pero basta hadton nga tanan nga mga nakakarawat hin pasidungog nga mga local government unit dinhi hiton aton probinsya, congratulations, ano? Paniguro iton dida hit iyo mga opisyal, no? Ngan mga labaw daman dida hiton mga ahensya hiton gobyerno. 26 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, and mauran kami didi. Mauran kami didi ha kuan, didi ha Borongan, pero yana la ini nga kulop, ano. Tapos hi ako nagin dako an ak problema kay nahibayaan ko ngay-an an akon payong didi naman ha opisina. So, kinahanglan iton payong diri la naton nahinunumduman kun dida hit aton gagamiton, kundi dida daman hiton mga oras nga, oh, tinatagan kita hiton maupay nga panahon. Okay, kadi unta naman, antes mahuman iton aton program, balitaw, kadi unta naman, aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, bisan kon mauran, mahagkot, bangin man la may-ada nira celebration, o pahinumduma ta hira hiton ira birthday, bangin hira nahingangalimot dara hiton ka-busy dida hiton trabaho. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta. Hala, kakilawan ko didi kon hin-o iton mga nagbo-birthday daman nga aton mga kasangkayan. Haroy, di ko man in kilala. Pero para api iton aton program, di ko kilala. Kasi di ko nababasa iton iya ngaran. Iba kasi nga, kanan iba nga nasyon iton iya alphabet nga gingamit. Pero anyway, happy birthday. And Honorico Chris, Honorico Chris, happy birthday. Pati kan Ross Mayniti, happy birthday. So far, hira iton akon friends didi naman ha social media, nga yana iton kaadlawan. Pero tanan nga mga nagbo-birthday yana, labi na iton mga nakatutok hiton aton program, radyo, online, happy birthday. Enjoy hiton imo birthday ngan magin mapinasalamaton, ano? Diri hingalimot hiton pagpasalamat. Uy, aadi daman breaking news. Sinulod iton. Uy, Ate Maurita Valera is saying happy ballroom. Hinahagkutan man gud amay niya na. Sige, ano man kuno an aton breaking? Iton Ormoc City, amo iton mananagbalay hiton National Schools Press Conference 2026. Oh, so aanhi iton NSPC ha Region 8, specifically ha Ormoc City. April 13 to 17. Ay, waray problema. Kay yakang-yaka hiton Ormoc iton pagpanagbalay hin sugad kadako nga event hiton Department of Education. Kasi imagine, 17 regions, kon diri ak nagsasayop. Ano, adto ni ira didto mga pinakamagkarit nga mga student, pupil journalists. Adton mga nagdaog dida hadton RSPC, hiton bug-os nga mga region, ngatanan nga region dinhi ha aton, asya iton makada naman ha Ormoc hit April 13 to 17. Masulog la pa naman didi ha amon iton uran. Siguro dida daman ha iyo ha, mauran daman. So, magandang afternoon kan Maria Myra Flor, hirot didto. Kabangin dida man humitaas iton tubig. Pero at least, adi man ini hira, haro-harayo ata. Sumalio Antonio, magandang afternoon. Pati na kan Santi Kalim Del Monte, thank you for joining. And syempre, Dali Buna. Mauran nga kulop, ate, pa-shout out gad la kan Pidang Kadalin nga nagsisinilponon la yana nga mga oras, watching from Barangay Dampigan, Dolores, ano? Sige, mga taga Dolores. Ay, Dampigan, ano, bagay harani duman kamo hiton salog. Tama ba? Or dagat? Sige, kuan kamo dida, tagamla, ano? Labi na kay sige iton pag-inuran. Kapunes Rosami, upay nga kulop, shout out to my Nanay Krising and Tatay Duro. Kumusta kamo dida, Nanay and Tatay? Hinay kamo dida. Miss you po. Andrihina Bagaporo Olesco is saying maupay nga kulop. Thank you, thank you haton aton viewers online. Police Lieutenant Colonel Bimbol Badilla is watching. Magandang afternoon, mga taga ESPPO. Congratulations. Ano kuno iton congratulations para diin? Para siyempre, haton malangpuson nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa CLEO. Kasi nakita ako hin sunod-sunod nga mga aresto. Ibig sabihin, nagdudrungan adton aton mga awtoridad, mga kapulisan dinhi ha probinsya han Eastern Samar pagdumara hin mga operasyon kontra krimen. No, and they have, may-ada nira mga accomplishment pagtaga drugs, may-ada siguro tulo ba nadakop, no? Tapos may-ada mga napa-surrender nga CTG, nga hin adton mga nahi-serve nga mga warrant of arrests. Ngadto hin mga wanted persons. It yaadi pa daman, sulibang ko, mga kasangkayan, it yaadi pa daman nga uran yana nga aton naeksperyensyahan, iton ba nga baga hit diri hiya gud madali-dali nga tihuraw, no? Iton nga aton talaga naeksperyensyahan ha panahon nga may Shearline, sugad yana. So, asya nga kailangan na la naton hin pagtagam. Oo, so far, waray man kuan. Hala, kulawan ko na la didi kon padiin iton. Ate, kuno padiin man iton balod. Oh, waray naton ka-mention kanina, no, padiin ba iton balod, hala, eastern section hiton Visayas. Upod kita hiton dida ha, makusog iton gale force winds, dara hiton amihan nga nahatag hin mabalod nga kadagatan, maraot nga panahon, iton balod dinhi ha aton dapit naabot hin ngada 4 metros iton kahitaas. So, asya iton nga may-ada iginpagawas nga travel advisory iton aton naman Philippine Coast Guard nga yaan hi dinhi ha aton. So, an aton da man gin-aalinsusunod, ano, iton Taft MDRRMO kasi importante da man iton mga nagbibiyahe. Kasi Friday, mga uruli yana. Di ba? Kasi nanunumdom ak han naassign ak adto Tacloban in pag-Biyernes, bagat nagpapararid iton mga kuan, mga sasakyan tikang ha Tacloban, tipakanhi dapit ha aton, an iba tipakadto naman ha, tipakadto ha Samar. Basta bisan ngada hit may-ada, ano pa daw la ini, dida hiton crossing, dida Buenavista Quinapondan, haros bagat nagko-convoy iton mga sasakyan tikang ha Tacloban. So, asya nga pagsugad hini nga Biyernes nga adlaw, mga iuruli iton hiya. So, adton mga maagi didi hiton Taft, Buray Road nga kalsada, hirot kamo dida, no? Dara hiton sige iton pag-inuuran. May-ada gad dida baga hit nagparik, ano, pero diri man nahingadi gud han highway. And may-ada pa da man schedule. Nganhi ha aton dapit andi next week na pa da man hiya, no, i-inspect hiton DPWH Secretary iton Maharlika Highway. Pero dinhi ha aton so far, ano, iton kanan Eastern Samar nga area, waray man kita problema. No? Dida la in nagtutunong in sugad hini mga nag-iinuuran. So, mapakanhi hi Secretary Vince Dizon. Maybe ngada tubtob ha Western Samar kasi hira dida iton problematic iton kalsada, no? Adton tipakadi ha Tacloban nga area, grabe, no? Ha aton waray kita problema. Diana Lazara Anyusa, maupay nga kulop te, greetings la, happy birthday kan Ate Nida Borja, dida ha Dampigan, Dolores. Ate Nida, happy birthday. Na-play na an birthday song kanina. I hope nakapamati ka, pati yan hiton greetings ni Diana. I hope nakaabot ngada ha imo. Dampigan, Dolores. Sige, kadiyon ta na naton mapasayaw, cha-cha la anay kita, no, cha-cha. Para hit kadam-an. Lydia Diray, magandang hapon, watching from Quezon City. Maulan dito pero minsan humihinto, kawawa naman mga tao namin kasi nagbuhos po kami. Salamat sa Diyos na hindi siya malakas. Trabaho pa rin kami ngayon. Oo, ano, kasi pag nagbubuhos, di ba, semento iton hiya, dapat diri iton hiya gin-uuran. Sige, thank you, Lydia. Nahihidlaw ka na ada nga diha aton, ano. Thank you for joining. Nasiring man didi hi Lydia, "Yes po, nahidlaw na rin po ako. Enjoy po ako sa inyo, lalo na sa cha-cha." Sige, this is for you. And syempre, nga dada man hiton Memoration family ha pagbabangnan San Julian, magandang afternoon. Sarayaw na la kamo para matanggal iton hagkot. Tatay Ingo ni Sir Abner Hasulat, magandang afternoon, happy ballroom. Basta tanan nga nakatutok hiton aton program, thank you for joining. And Patrimonio, shout out mga taga Katapusan ha Barangay Hindang, Borongan. Watching from Taytay, Rizal. Thank you, Patrimonio. Hi, mga taga Hindang, maupay nga kulop kuno ha iyo dida. And Presa Reyes, hello, ma'am. Magandang hapon. Thank you, Presi, for joining. And Dominga Quirante, hello, mga taga Padang Hernani. Akon umankon ate hi Malin Quirante, pakikumusta. And tanan na la nga mga taga bungto hiton Hernani. Uy, may-ada na kamo dida solar. Mga solar panel iton nga MDRRMO para daro-diretso iton supply hiton kuryente, diri ma-interrupt iton serbisyo bisan ha panahon hiton kalamidad. Pabling Bagaindok is watching from Quezon City. Is saying maupay nga kulop, mga igkasi Estehanon. Thank you for joining, Pabling. And Floro Armel Gora, happy ballroom dida ha Lumang Tulay. Lumang Tulay ha Llorente. Hala daw, sumati kami kun hain iton, Floro. Kan Gabo nga nagpipinahusay. Sige, sige, mga taga Lumang Tulay. Kasi damo iton may-ada Lumang Tulay ata. No? And Presi, nasiring nga, "Hello, mama, maupay nga kalupay nga tanan, pabati daman hiton akon apo, hi Alea Eleuterio. Tikang kan Lola Presi ha Caloocan City." O, hain man iton imo apo? So, may-ada kita 11 minutos na la ugsa mag-alas 6 ha taramdan na Ballroom ng Bayan and more. Ibig sabihin, naghihinangpos na kita hiton aton program. Okay, ginklaro la didi ni Floro, Lumang Tulay ate ha Llorente. Hi, Tere. Thank you for joining. Wow, an Eastern Visayas State University nakaproduce hira hin bag-o nga 14 nga mga architect. Dida hadton kanan January 2026 Architect Licensure Examination. Taas adton ira passing rate para ton first time takers, 91.67%. Kumpara hadton all passing rate nga 63.64%, 91.67%. Siguro usa ini adton waray pasar, no? So, congratulations iton Eastern Visayas State University. Repeaters naman, 30% adton ira passing rate. Dominga Quirante, thank you for the heart. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. An ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging kapartner, Engineer RV De Dios, ini Daisy Lalosa Belizar. Nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga gabi, and God bless everyone. Ingat po lahat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 3 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para haton aton mga balita lokal. MDRRMO Hernani, mas ginpakusog pa an serbisyo pinaagi han igin-install nga solar power system. Ginkumpirmar hiton local government unit nga dako an mahibubulig han solar power system nga ira igin-install para masiguro nga magdediro-diretso Mula sa pinakamalawak nga magdidiro-diretso an serbisyo hiton MDRRMO bisan pa ha oras hiton emerhensya o may kalamidad diin agsob nga nagkakaada hin kaputol hiton serbisyo hiton elektrisidad. An nasabi nga proyekto in nagtikang ha 20% Development Fund ha ilarom haton opisina ni Mayor Amado de Lira Candido. Panuyo hini nga mas mapatindog adton pagigin sustainable ngan reliable nga operasyon han MDRRMO agod magpadayon la gihapon adton pakaresponde hini bisan kon mawaraan pa supply hin kuryente adton bug-os nga bungto. Gawas han pagpapakusog han serbisyo, usa gihapon ini nga pitad haton LGU Hernani ha pagsuporta han environment-friendly practices ngan pagbulig pag-iban haton epekto hiton climate change pinaagi han paggamit hin renewable energy. Ha pagkayana, andam na iton MDRRMO Hernani nga magserbisyo hin mas madinasigon ngan waray disturbo, waray distraction. Ano man iton kamutangan hit panahon. Samtang ha lain naman nga balita, proyekto nga Green Minds, Green Schools, opisyal nga iginlunsad para haton mga kabataan ha bungto hiton Maslog. Kadungan hiton selebrasyon hiton Zero Waste Month, yana nga bulan hiton Enero. Iginlunsad hiton Municipal Environment and Natural Resources Office kon MENRO an kampanya nga Green Minds, Green Schools sa RA 9003 Information and Education Campaign ha Maslog National High School yana nga adlaw. Adton nasabi nga aktibidad in gintambungan hin mga magturutdo ngan mga estudyante ha senior high school nga may-ada panuyoanan nga parig-unon adton hibaro ha pag-ataman hiton kalibungan ngan husto nga pagdisponer hiton mga basura o waste segregation. Subay hiton RA 9003 o adton Ecological Solid Waste Management Act. Ini nga inisyatibo in dako nga suporta hadton adbokasiya hiton munisipyo adton Gios Masloganon nga nagpapakita hadton kultura hin disiplina, proteksyon han kalibungan, ngan kolektibo nga obligasyon han tagsa nga bungtohanon. Ha iya mensahe, gin-abi-abi ni Dr. Geoffrey Balaka, Master Teacher 2, ngan Senior High School Coordinator, adton mga partisipante diin iya gintagan hin duon adton dako nga papel han kabataan ngan mga magturutdo ha pagkab-ot han usa nga zero waste community. Ginpangunahan naman ni Mr. Gilbert Nugit, adton Municipal Environment and Natural Resources Officer, an diskusyon mahiunong haton RA 9003. Iya igin-esplikar adton importansya hiton waste production, proper segregation, recycling, and shared responsibility. Usa haton pinakamahinungdanon nga parte haton okasyon, amo adton pag-organisar haton Green Minds Club. Ini nga organisasyon ha sulod han eskwelahan amo an magsiserbi nga plataporma para ha mga estudyante agod magin aktibo nga miyembro haton ira oath of membership ngan commitment komo mga batan-on nga magpapanalipod hiton kalibungan. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.